Oke, bosku. Anak-anaknya Apa gepik. nih? Lagi apa? Tidurnya Oh, lucu. lagi bobo. Oh, tidur siang dia. Tidurnya Iya, lucu capek. banget, telentang. Iya. Tuh, capek nih. Apa mungkin lagi santai kali ya? Nggak ada pikiran. Ini yang kembar, yang kembar. Santai nih kembar. Nih. Yang mana ini? Lucu banget tuh. Orange. Allahu Akbar. Sobat-sobat pencinta kucing, inilah ada si anak bayi kembar, anak kucing kembar. Ya, punyanya kita nih. Dari anak yang gebing tuh lagi pada bobo. Enak banget tuh nyenyak. Mungkin dia ngimpinya lagi main ice skating kali ya. Sobat nih, brother nih. Kayak gini goyang-goyang. Iya tuh goyang-goyang tuh, lagi main ice skating kali di ini Taman Anggrek. Ya. Wode. Iya, do dia angguk-angguk, do dia angguk. Tadi mamanya makan. Tuh, mamanya tuh kenyangan. Oh, mamanya tuh. Kenyangan tuh. Si gebing. Mamanya kekenyangan, terus minumin susu anaknya. Ini anaknya juga udah kekenyangan, tidur. Oh. Coba itu di evakuasi nih. Nah, udah biarin yang itu. Kenapa tadi? Tidur dari tadi tuh. Lelah. Lelah habis. Kan belum kerja, libur ini mah. Kenyangan. Nah. Kakak bila sini coba. Oi. Cantik tahu pakai kacamata. Kayak Dia ini. joget sama Dari mana tuh dia? jemput AA. Siapa? Arapi. Arif. Oh, Arif. Ya. Coba kasih nama aja tuh. Orang kembar begitu biar ada tandanya yang kakaknya mana, yang adiknya mana. Ini kakaknya yang cewek. Yang mana tuh? Ini nih yang cewek. Ini buntutnya pendek. Tandanya? Ini buntutnya pendek. Oh, buntutnya pendek. Nih buntutnya patah. Oh nih, iya, pas sobat lahiran nih. Itu tuh mamanya. Ini tuh buntutnya tuh. Ini cewek, ini Buntutnya cowok. pendek kalau Ini ini. anak pertama. Siapa tuh? Ntar mau namain Ini siapa? anak kedua. Mimin apa Momon? Ini Bing Bing. Oh, Bing Ini Bing. Bing Bing. Ini Bang Yang Bang. yang cewek yang mana? Yang cewek ini Bing Bing. Oh, yang cewek Bing Bing. Ini yang cowok Bang Bang. Bang Bang. Ya kan abang. Ini abang. Oh, bukan Bang Bang. Oi. Kaget gua. Yang ini Ini Beng Beng. kira-kira setuju ya enggak? Ya, sahabat Setuju aja lah. kucing. Kucing Setuju apa? nggak dinamain itu? Kalau semuanya ada ide ataupun nama-nama yang lebih bagus lagi, boleh dikasih tahu di komentar ya. Kalau mau komentar. Oke, cukup sekian hari ini. Salam sejahtera, salam bahagia, salam damai, sehat-sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.